Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Papiela ya mfumu ya kizunga ya nomba pavala 90 to pe 090/bis/K.gouv/KC, yina kwizaka tula dinzaka kilumbu ya 1 ya ngonda 9 yayi beto kele ya mvula 2023, samu na me tadila kupesa ntalu yina bibuti fweti futa samu na bana ya bawu ya kelasi. Yawu nde muntu me kwiza sala makelele mingi mingi na ba réseaux sociaux, pe nkangu mingi me manisa tubila yawu lokola na ndambu ya Mayombe kuna na Tshela, Lukula pe bifulu ya nkaka nkaka, nkangu me telema. Pe ba ke na kulomba na mfumu ya kizunga yandi kwiza katula lukanu yango samu ntalu kele mingi ba fweti futa samu na kutangisa bana ya bawu. A mfumu ni unu tubidi zintalu beni zio, kaka di tia président. Bila mbi. Beto ba parents, kadi bisalu twisi ko. E va ibwabu, mana fwemisa zintalu. Bika tidi, bana babika longe. Sur 80 000. Bwa mini tala kunza nkanda beni kwambe vio, kele mbe 700 kisina unkaka. Unkaka, bekwenda, unkaka, wede, sans compter ku primaire. Bon, par trimestre, trois enfants widi. Badi ku secondaire, beni keni ku CO. Kwa fweti kabaka toujours mu trimestre ba 200 quelque de mille. Lorsque bwa mini fioti kwenda zedikasia. Dedika kamba kuma bana beni, tumbuka dianu kwenu. Dedika bakamba kala anu kwenu. Awu bine va tumana kumisa, kumisa. Tuka tukuza baki zimbongo ziwongo mpila yoyi. Bana batatu, bana baya, bana babwadi. Bwa zimbongo beni kwetu fweti baka za mboti bana beno. Bakala nkwawu. Bawu bo badi kwa mbongo bana babo bale mulongela ku Putu. Kini bamona. Wa beka ti twaka wazi 75 000. Kwa kunsitu bisalu kadi kiasi. Abo na leta kisalu mbi kio kalembo sala. Ba député bisalu mbi bia balembo sala, kamba beto balembo nwani. Lumbu kimvimba tuka alva bwala tu vote, bwa tuka di mona mbi. Jamais sisi kiba, c'est premier bana beni bavwanda, zimbongo zo balembo tombi ni ziba. Na manima ya kulomba yawu, mfumu ya kizunga kwizaka kuwa bawu, pe kwizaka katula papela yango na vandaka tombola ntalu samu na kutanga ya bana kelasi. Kuna nde mfumu ya kizunga dokotolo Guy Bandu Ndungidi kwizaka tuba eti na bilumbu ke na kwiza bakwiza bimisa papela ya nkaka ke na kumonisa wapi mutindu bibuti fweti futila mfiuma samu na kutanga ya bana ya bawu. Pe na ndambu ya nkaka, nkangu ke na kutuba eti bantubidi ya kizunga ya Kongo Central ba ke na kusala kima ve, samu ba ke na kutala mpasi ya nkangu nyonso, mais kansi ba ke na kutuba bawu kima ve. Beno fweti zaba eti ntalu yango vandaka lomba eti bibuti futa samu na bana bawu ya maternelle 54 000 francs, pe 77 000 francs samu na yina kele na bantalu ya zulu to pe secondaire, pe humanité ba fweti futa ba ya nkaka 80 000 francs congolais. Nkangu me tuba eti yawu nde kele ntalu mingi, pe ba kwizaka lomba na mfumu ya kizunga yandi kulula ntalu. Mfumu ya kizunga ke kwiza bimisa papela na bilumbu ke kwiza samu na kuzabikisa wapi mutindu bibuti ke futila mfiuma samu na kutanga ya bana na bawu. Binati ya batomabilu ya nene ba ke bokilaka poids lourds, bawu nde ke na nganzi, ba ke na kusala ve kubanda kilumbu ya 1 ya sabala beto kele vwanda kilumbu ya 18 ya ngonda 9 ya mvula 2023. Bawu nyonso ke na kati ya lukutakanu ba ke bokilaka Association des routiers poids lourds du Congo, ARPC ASBL na bunkufi na yawu. Bawu nde ke na kulomba eti ba kwiza bongisa mfutulu ya bawu ya vwanda mbote mbote pe mutindu ya nsadulu na bawu. Ba vwandaka ya kufuluka vana na mbalumuka ya Mzee Kabila, ba vwandaka bokila na ntama ex 24 novembre, samu ba kwiza zitisa nsadulu ya bawu. Pe na ndambu ya nkaka beno fweti zaba eti bawu nde ke na kutuba eti kisalu ya bawu ba ke bakaka yawu luzitu ve, mingi mingi na kati ya dibongo ya MGT. Pe mambu mingi ya imbi ke na kuluta kuna, yawu pe ke na kusosaka nkakalakani ya vwanda ngolo na kati ya mbanza Matadi. Kimvuka binati batomabilu ya nene ya insi ya République Démocratique du Congo, bawu nde ke na kutuba eti ba ke na kuvingila bandombolo ya bawu ba kwiza kuwa yawu pe ba vutula bamvutu meso kufwanakana na yina nyonso ba ke na kulomba, mingi mingi na bamfumu ya luyalu to pe gouvernement ya insi ya République Démocratique du Congo ya kwiza baka balukanu ya mbote samu eti ba kwiza sala kisalu ya bawu na mutindu mosi ya kufwanakana. Kimvuka ya bantu yayi beno ke na kumona ke zingilaka na bakieta, yayi ba ke bokilaka na ndinga ya lumputu, personnes vivant avec handicap, ya mbanza ya Matadi, bawu nde kwizaka tambula papela ya lubokodoso ya mfumu ya kimvuka yayi ba ke bokilaka Fondation Docteur Floribert Melanda, yandi kele chirurgien dentiste ke talaka bimbevo ya bameno na nkumbu pe kaka ya Floribert Melanda. Yandi nde kwizaka vwanda kintwadi na kimvuka ya bantu yayi kilumbu ya lumingu, vwanda kilumbu ya 17 ya ngonda ngonda nsambwadi ya mvula 2023, na inzo ya nkinzi ya bantwenia me bakama na ndambu ya minkondo ba ke bokudilaka Centre des Jeunes na ntangu ya nkokila. Na kubakaka luve na mambu yango, dokotolo Floribert Melanda kwizaka monisina bantu yayi nyonso kwizaka solola na yandi nsasa ya kimvuka na yandi, mambu yandi ke na kulandila pe nsasa ya bisalu na yandi nyonso. Na kubakaka ndinga na kutubaka na yandi, Docteur Melanda kwizaka koma nsonso na meza na kutubaka eti kimvuka yayi ke kimvuka ya kwiza pesa mbongo ve, ya kususila pe mbongo ve, mais kansi ya kele samu na mambote ya nkangu. Na manima na yawu ya kwizaka vwanda mambu me tadila bakiuvu pe bamvutu yina yandi kwizaka pesa na bantu nyonso kwizaka kudia yandi bakiuvu. Na manima na yawu bantu bakaka kifulu na kati ya kimvuka yango, bayangalalaka pe batubaka. Mambu ya ngudi ba me tuba samu na mavimpi ya nzutu. Nge meka kota na kati ya fondation ya Docteur Milanda, nge meka bela neti mambu me tala ya meno, nge ke futa ata kima mosi ve, ba ke tala nge nyonso tout na ofele si nge ke na carte. Papa docteur a me bokidisa beto, a me pia beto ba conseil ya bien, a me ndima nata beto ba handicapés na ntima na yandi, a me yamba beto mpenza lokola bana na yandi ya me buta. Yau ya me sala mu kiese, ya me yangalala na kumona papa docteur ke na yamba mu na nzutu, ya me sala mu kiese. Tata Floribert Melanda, mfumu ya kimvuka yayi ke na nkumbu na yandi, kwizaka tuba eti bantu kele na bimbevo to pe bakieta na nzutu, ba kele bantu ya mpamba mpamba ve, ya kuloza pe ve, mais kansi ba kele na nsatu ya lusadusu ya beto, beto bwela bawu maboko samu eti bazinga na mutindu mosi ya mbote. Na nsatu ya kutombola bantwenia na mbanza ya Matadi, tata Shadrack Konde kele président ya kimvuka yayi ba ke bokudilaka Fondation Shadrack Konde, kwizaka pesa nzila na bisalu ya kubongisa kifulu nkangu to pe bantwenia ke budilaka bansaka ya mutopi kuna na ndambu ya terrain ya Ndemba me bakama na quartier Salongo na commune ya Matadi. Ngudi ya nsamu ya kele kupesa nkangu yayi ke zingilaka na ndambu yina pe nkangu nyonso ya mbanza Matadi kifulu ya mbote ya kwiza budila bansaka ya mutopi. Yau nde kele diambu mosi ya kiese samu na bantwenia yayi ke zingilaka na ndambu yina bayangalalaka mutindu tata Shadrack Konde kwizaka bakila dibanza yango. Terrain yayi ya me kumaka impraticable, ça fait des années. Terrain yayi me kumaka quasi inexistant. Bubu yayi, grâce ya papa Shadrack Konde Ntoto, terrain ya Ndemba me baka diaka moyen ya kubongiswama. Beto na kuvutisa matondo na papa Shadrack, na mutindu yandi me baka volonté samu na kubongisa terrain yayi, yandi kwenda na ntwala par rapport ba vision yina yandi ke na yau, beto nyonso beto ke na manima na yandi, beto ke soutenir yandi. Kansi samu na kubambula beno moyo, beno fwe zaba eti terrain ya Ndemba ya kele mosi ya ba terrain ya ntama ya mbanza ya Matadi, mais kansi bantu ke budilaka diaka bansaka ya mutopi kuna ve samu eti ya kwizaka kuma ya yimbi, terrain yango neti ya lozukaka kwani. Mais kansi yau nde ba me kwiza bongisa samu eti bantwenia vutuka kubula bansaka ya bau ya mutopi na mutindu mosi ya mbote. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.